So this is the view. Alright. Jadi kita mulakan dengan bilik G1 dan di sebelah sana G2. Nanti saya masuk sana. Kita masuk. Okey. Lantai ada tiles, cermin, ada hanger, tempat gantung, and provided dalam bilik adalah dua tuala. Ada jug kettle, cawan, itu saja, tidak ada bottle water. Okay, tong sampah. This is I believe this is a king size or queen size bed. Okay, tingkap overlooking. Di sana tu reception. Okay, not too bad. Tempat masuk di sana. And soket sini ada banyak tapi saya tidak pasti sama ada semua berfungsi ke tidak. Sini ada 2. Okay, di sini pun ada 2. I believe. Okay, this is tempat masuk aerial tu. Dan just for information, dalam bilik ni tidak ada TV ya. Tidak ada TV. And then ada kursi meja di luar. Alright, very simple. Okay, ada lampu terang juga waktu malam. Okay, let's masuk bilik kamar mandi. Okay, very clean. Cermin. Okay, shower heater. Alright. Okay, ada juga yang sudah habis diguna. Okay, tempat gantung. Di dalam sini pun ada satu lagi soket. So I couldn't show much of this. Alright. Okay, check-in time jam 12. Jam 2. Check out jam 11. Additional fee will be charged for each hour. Itu RM10 sejam. Okay, RM10 sejam. There you go for the room. Okay, jadi sekarang tak pergi sebelah. Okay, bilik G2. Okay, ini konsepnya merah. Warna merah, romantic. Okay, window is actually overlooking Mount Kinabalu. Tu Mount Kinabalu. Okay, kena tutup awan sekarang. View is quite nice, plain feel. Alright. Itu balcony lah yang sebelah lobby. Sama juga jug kettle. Queen size bed, warna merah. Okay, kamar mandi dia sama saja. Okay, cermin. Okay, sama ada juga tuala. Okay, yo. So it's the same thing. Ini kami actually mau check out sudah. So just give it. Show everyone everything before we leave. Alright. Tempat parking kereta di just nearby. Okay. So turun sini. Kalau yang mau camping tu memang kawasan sini lah camping. Tempat barbecue untuk yang menggunakan portable barbecue pit sana. Okay. Sedang camping sana lah. Yang satu orang tu tengah pasang camp kali. Bawah sini ada kamar mandi untuk lelaki. Okay. Dan di sebelah sini kira macam cafe lah. Cafe, tempat duduk-duduk. Okay, ada catering juga upon request. Meja-meja, ice box, and this is where you can get cold and hot water. That's why tidak ada bottle water dalam bilik. Ada fridge untuk kamu guna. And di sini strictly no pork allowed. Okay, all the cutleries, piring and everything. Okay, semua ada kecuali bawa sudut garpu sendiri because tidak cukup. Okay, sini juga advice untuk kamu bawa bahan pencuci sendiri ya. Ini dia bagi sponge,
Tapi kalau you mau bawa sendiri punya lah dengan pencuci piring. Okay, separate. Ada 2 di sini. Gas. Alright. See view dulu tu nak Gunung Kinabalu di atas. Let's see. Sini dorang pasang camp. Sana bawa tempat barbecue dan juga di sini barbecue juga. Sejalan jauh sedikit lah untuk kamu supaya kamu nampak di mana. Tempat barbecue ni harga kena sewa. Ini saya rasa besar sikit RM50. Yang tuna RM30. So waktu musim hujan ni memang basah sikit lah. Alright. Ada juga tempat masak, tempat cuci, barbecue pit, and kursi meja. Let's see. This is the view. Oh, ada pula harga dia di atas. Yang ini nih RM30. Oke, tong sampah kursi. Oke, tempat cuci, barbecue pit. Semua ni saya rasa orang beli mesh pas tinggal. Bawa mesh sendirilah. Tong pun ada sedia di sini sudah. Kalau ni tempat dengan tempat tinggal memang jauh sikit kalau tinggal di sini. Okay, sini kita naik. Ada kuat angin lah. Okay. Jadi kalau you sudah booking these 2 units, sebenarnya macam yang kami punya juga, these 2 units, you'll be facing view of this side lah. Ini ada kawasan parking sendiri juga sini. Okay, now let's head to the reception to return the key. G1. Yeah, this is the lobby. Okay, here we are. Take your shoe off. Ada tempat yang baju juga. Alright, TV, lobby area, and the counter. Alright. Okay, kita tengok sini. These are the prices. Pause untuk tengok harga. Lepas tu untuk makanan yang di public kitchen tadi ada tempat masak-masak juga. Ni harga dia
dan menu. Tapi bukan semua ada. Operation time ini sejak jam 7, 12 tengah hari, 4, 9 malam saja. And ini adalah balcony yang saya cakap tadi itu. And see you one more time lagi. Okay. Hello, mau check out? G1. Dia apa? Sebab kamu lewat. Ya, saya baru bila sudah siap-siap mandi semua tu, baru saya nampak ada tu ni mana ni? Ada 11. Okey. Untuk G1 dan G2. G2 G1 dia 20 lah. Okey. RM20. Here you go. Okay, additional hour selepas jam 11 check out, RM10 sejam. Okay, just in case mana tahu ada yang kamu mau tahu. So, channel ni CNN, Bloomberg, Astro, One, National Geography, Discovery, Asian Food, Astro Super Sport, Astro Arena, ni semua ni. Okay, kalau kamu tidak mau miss satu rancangan, masa you bercuti, boleh layan TV di sini ya. Ini tangga untuk ke unit di atas. Oh, there she goes. She's back. Okay. Oh, 20 lah. Okay. Thank you. Alright. Okay. Semua okay sudah bang kan? Ya, okey. Thank you.